Kenapa? Kemarin kan aku ada bisnis ayam sama si Samsir. Ya, untuk masa percobaan, dia minta tiga ekor dulu. Oh, enggak, enggak. Mending kau telepon Samsir dulu. Kau telepon lah dulu. Telepon dia dulu. Telepon dia? Ada pulsa kau? Ada lah. Manga maksud geng kah? Halo, assalamualaikum, Sir. Eh, Bang. Atau, lai pitih masuak, lai dolokak. Batua, Sir. Bapatian si ambo mah, cek. Iyo tu si Badia kawan Samsir tu, ha.